está tras el camino. Vamos llegando todos con sigilo. De lejos se divisa el vigilante, está dormido. El frío hace la mañana y te baja por la piel, que luego sube lento poco a poco y huele a mierda. Si el pueblerino supiera que yo soy el hombre que más miedo tiene aquí, venía a darme un abrazo. Al ataque, la guerra no es más que guerra, venimos a dar la cara, cuidado no te la vayan a partir. Atacamos al poblado con nuestras dos tres maneras, y en vez de meterle miedo, lo que le dimos fue pena. Artico de repujar, ¿por qué quedamos atacar? La catapulta en medio la arena. Ya llegó el romano, ya llegó el romano. La espada viene al final, el escudo hecho de pan, que no dejamos serrano. Le tiramos nuestra lanza, pa' asustarlo un poquito, pero nos quedamos cortos, porque estábamos floritos. Y la fueron a buscar, pa' volverlas a mandar, mitad brocheta, mitad pinchito. Ya llegó el romano, ya llegó el romano. La espada viene al final, el escudo hecho de pan, que nos dejamos serrano. Al subir las palizadas, nos pegaban revolcones, pero no nos pasó nada, pues había puesto colchones. Mira qué barbaridad, de bola champapucha y torta de chicharrones. Ya llegó el romano, ya llegó el romano. La espada bien afilada, el escudo hecho de pan, que nos dejamos cerrados. Ya llegó el romano, ya llegó el romano, pa' que digan que este pueblo no es pueblo samaritano. Paseando por Granada y visito sus rincones, Albaicín y Sacromonte y el embrujo de la Alhambra. Y quien no pudiera visitar Gibralfaro y la Alcazaba, ni se perdió por su barrio, ni cruzó la calle Lario de una Málaga dorada. Y quien no estuvo también vio el Cabo de Gata, quien no estuvo en la mezquita cerca de la judería, y un Guadalquivir seguía navegando entre Triana y Sevilla del alma mía. Y quien en bajo de guía ya por tierra gaditana no contempló una mañana como San Lupe Doñana, en un abrazo se unía. Y quien no vio la salida saliendo de Isla Cristina hacia mi Huelva infinita, de Sierra Nevado y Ría, que no diga tontería, no conoce el paraíso que se llama Andalucía. No entiendo yo religiones actuales,
En este mundo tenemos los budistas, los cristianos, además de musulmanes. Si eres budista, reza a Dios, que ante todos los mortales tiene los ojos cerrados y permanece sentado como si nada importase. Muchos se inclinan también ante el crucificado nacido en Belén, mientras que sus profetas se entregan con fe. Al oro se da el pecado, y si en el Islam confía, el Corán te hará de guía para que así te convierta en un rezador obseso completamente machista. Pues déjame que te diga, olvídate de los dioses, no reces más oraciones ni una de las religiones, van a arreglarte la vida. Si te prometen el cielo, tan solo por ser muy bueno, eso es un puro camelo de Buda y el Mesías. Solo tenemos un credo, un Dios todopoderoso al que llamamos dinero. Aquí están ya los romanos como el año pasado, abriendo la noche de carnaval. Pero muy agradecido, ¿eh? Muy agradecido. Nos pareció poco el año pasado que este año vamos a intentar conquistar, carajo. Conquistar. ¡Pueblo de Isla Cristina! No sé si aquí pasará, pero pasa en Castillejo, que yo tengo una vecina y cuando la veo así me sube. ¡Que se me suben los colores! ¡Carajo! ¡Que se me suben los colores! Mi vecina Mariloli tiene un pantalón cortito, siempre que se lo pone hasta se me quita el hipo. Cuando viene por mi casa la pobre de esta manera, le digo con mucha guasa, no sobra culo, te falta tela. Y lleva la pobre mía los dos cachetes por fuera, que parece por mi madre como dos barras de mortadela. Cuando ya se va pa' casa se levanta de la silla, y cuando llega a la puerta tengo la espada por la rodilla. Yo curtido en mil batallas, sin escudo en mi coraza, ni protecciones alguna. Pero llega mi romana y me pone la armadura. Pueblo de Isla Cristina. Lo que os voy a contar ahora pasa en todos lados. Seguro que en este pueblo como en el nuestro, cuando hay una perrilla, se van para Ayamonte corriendo todos al número uno. Verá cómo. Romano, tenemos nuestra varilla y como gastamos poco siempre queda recurtilla. Llegamos hasta un poblado a la hora de la siesta, por cierto que en esos días habían pagado las horas extras. Tras mucho tiempo a dos velas, llena de tinta la pluma, enseguida preguntamos si había mujeres de esas que fuman. Y nos dijo un lugareño, estamos en hora baja. Cerró la casa de cita, ahora tenemos choza de paja. Yo curtido en mi batalla, sin escudo en mi coraza, ni protecciones algunas.
llega mi romana y me pone la armadura. En algún lugar cerca de aquí, una máquina de pelea, que tira piedra cerca del sol. Y al probarla, unos niños del lugar eran tan brutos que con la piedra jugaban al tragabola. Esta sí, esta no, esta piedra gorda me la trago yo. Si me tiras una lanza, yo siempre pongo el escudo. ¡Lanza un escudo! Ya con eso me defiendo y a ti que te den por culo. ¡Lanza un escudo! Como a mí me sobra tiempo, aquí me mantengo recio. ¡Lanza un escudo! Y de aquí nadie me mueve, ¿quién se juega de ese precio? Lanza, escudo, respondo, escudo, lanza, escudo, respondo, escudo, lanza, escudo, respondo, respondo, ¡ay! ¡En todo el culo! Precaución, amigo centurión, el pueblerino es muy gracioso y te espera arriba en su almena con la palanga llena de aceite de un freidor. Al llegar al cuerpo a cuerpo, desenfundamos espada, pero en medio de la lucha, coño, me suena tu cara. Era mi primo Victorio, más bruto que un buen porrazo, y guardamos las espadas para fundirnos en un abrazo. Para celebrar la ocasión, nos estrechamos las manos y nos fuimos los dos juntos a ver el circo romano. Para la suerte del gladiador, que espera muerte tumbado al sol, un milagrito, un emperador manquito. Para el cristiano más suplicón, dentro del pozo con el león, un milagrito, sin uñas y mediaíto. Para el romano que va a contar sus batallitas en carnaval, un milagrito, un teatro bien llenito. ¡Oh, Hugo Milagrito! ¡Vámonos! Toda la gente mirando y observando a los leones y las breves aleando, la sangre gladiadores y yo de pie aguantando. Hay que ser muy carajote, yo quiero comer relaj y cosas sanas, yo quiero comer en las termas romanas, yo quiero comer, yo quiero comer. Y en las termas solo había uva y de beber, uva también, solo uva. Que uva no puede ser, esto que es. Y le dije al tabernero, escúchame, come carne asada, que no estoy a plan. Tengo una cosa colgada en la rodilla, se clava y me está haciendo un vergón. Siempre que doy una vuelta se me enreda entre las piernas y me llevo un tropezón. Como siempre está bien dura, para evitar quemaduras yo la protejo del sol. No me pongas esa cara, que me refiero a la espada que en la rodilla se clava. No sé qué pensabas tú.
día liado en una batalla contra unos muchachos que eran de Cartaya. Me sonaba la barriga, tenía más hambre que el perro ciego. Y más sueño que un lunes, por Dios que sueño. Me llegó un aroma y estaba muy cerca. Olía fuerte a queso y también como a croqueta. Yo miré alrededor y encontré al gachón. Era mi compañero, el muy majón. Te cantan, te vienen los pies a queso, anda tira y date un agua. A ti. Te cantan, los alerones a rancio desde cuando no te lavas. Poco, ahora con este frío, poco. Cuélgate un ambientador de coco. Te cantan. A mí no, Ya se va acercando mi final, como en la arena acaba un gladiador. Aquí te entrego mi escudo y mi lanza, mi disfraz y mi esperanza, y otro año digo adiós. A Dios solo le pido un año más, cantándole a mi pueblo y mi rincón. La gente que me obliga a continuar en la moñiga y ensayar para regarte mi canción. Y no hay batalla placentera y eficiente como el cantarle a mi gente encima de este escenario. No existen lanzas que se claven en el alma como unos acordes viejos al compás de 3x4. No hay Julio César que me condene al armero ni me quite el carnaval. Te cantaré, si me estuvo delante te cantaré. Podré perder mil batallitas mientras disfraz y la familia esté delante. No voy a faltarte. Mi Roma chiquita.